Ơi, ayŏng khua, kâo tơña tui anai. Lu mơnuih ñu laĭ anŭn, ô, dŏ pơ čar Thái anai, ñu mĭ ñă mơ̆. Laih huă soi ƀu đu ôh, mơ̆ng anai mơi či glaĭ Việt Nam yơh, hiư̆m pă tui tơlơi ih mĭn anai. Ih či glaĭ mơ̆ hă? Ih, tơlơi gơ̆, tơlơi mĭn gơ̆ kâo, anai gơ̆ phara tơlơi hơdip, đa gơ̆ mĭn đa anai, đa adih thâo kơnăl. Anai. Hlơi kơ či glaĭ glaĭ, hlơi kơ či dŏ dŏ, hlơi djă pơkŏng ta mơ̆n anai. Kơ ñu hơi anai, ñu glaĭ ngui Tết, thâo kơ kĕt thâo, ih ning mơ̆n. Mơ̆ng blung rai ning biă mơ̆n Tết, anai. Anai ƀu ning ta. Anai. Ning ta. Pơ hiư̆m pă anai, tui ƀuh anŭn ƀing công an huyện Phú Thiện taih tui ƀai. Taih yơh. Taih. Pah meng, pah meng ta. Anai. Djăp nŏm taih kơ ngă. Tơlơi gơ̆p ta lĕ ƀu đaŏ mơ̆ ta. Anai, đa dŏ mơ̆ng sang krư̆ lĕ tŏ păt glaĭ pơ Việt Nam kâo ƀu thâo ta, ih thâo mơ̆ Siu Phơn. Siu Phơn pơ anai plơi Sur a, anai. Ñu dŏ mơ̆ng sang mơnă 7 thŭn. Ñu đuaĭ rai pơ čar Kur laih pơ čar Thái anai, biă dah anŭn, 4 thŭn đuaĭ glaĭ yơh. Gơ̆p ta anŭn đa lĕ đaŏ phỏng vấn lĕ dŏ đuaĭ glaĭ mơ̆ kâo ƀu thâo ta. Ră anai kâo hmư̆ lu ƀing gơ̆p ta či glaĭ anŭn hiư̆m pă ih mĭn, kiăng tơlơi mĭn ih. Kâo thâo lu kâo, čah lĕ, yua hrăm ar, ƀu djơ̆ ih. Djơ̆ lĕ. Yua kơ tơlơi hơdip anai ƀu djơ̆ ih. Ƀu djơ̆. Yua ƀơi anai anai thâo ƀơi anai. Dŏ sang ñu tơnap lu lĕ. Ta yua mă bruă, thâo yơh ta mă bruă anih ta, nôm ta mơak klă, samơ̆ nôm mơak hmâo, nôm gleh hmâo, yua hơget gleh. Ih anai mă bruă. Hmâo hơtă, ih brơi Yuan, ƀai mơ̆ kĭ ƀơi kơ lĕ. Yơh. Ih, ƀai mơ̆ kĭ, ƀai mơ̆ kĭ ih ƀơ̆ng ƀu truh hrơi ôh. Yơh. Laih ih nơ̆ ih dŏ nơ̆ mơ̆n. Yơh. Phơn ih anai, jrao ih anai, djăp nŏm ta. Ƀing ih rai pơ anai, hiư̆m pă lĕ ih rai pơ anai. Hrơi djơ̆ blan arăng brơi ih braih anai. Yơh. Anai kơ lĕ. Yơh. Ñăm anai, yăm măm anai, lui anai. Ƀơi hmâo nơ̆ tơnap tap anai. Ih kơnơ̆ng dah ih hmâo bruă, ih mă bruă tuh sang tuh hmâo lĕ. Yơh, tui ih lĕ. Ta gir yơh, ta rai pơ anai tơnap tap. Ta glaĭ gơ̆ kar kaĭ mơ̆n lah. Yơh, anai. Ta tui anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip ta. Plơi Ring, plơi Glung anai, plơi Glung gơ̆ anŭn hmâo hmai kênh dŏng. Kơ lĕ plơi mơi anŭn ƀuh ƀĕ hơ wai. Kâo pơmĭn kâo. Rin mă kơtat kơsong, rin anŭn tơl khơ̆ tơlang mơ̆ ih. Mơi. Mă anai. Mă anŭn kênh dŏng hai. Hui mơnuih mơ̆n lah. Yơh, anai. Mơ̆ng plơi mơi kơ lĕ mă kênh dŏng hă. Pơdrŏng tăng kơtit, samơ̆ ăt dŏ nơ̆ mơ̆n Yuan. Yơh, anai yơh. Nơ̆ hơget lĕ nơ̆, ñu mă phơn hơwăt ñu mă dŭm tơn dua tơn. Yơh, anai. Pơ̆n cuối cùng kơ thất bại kơ pă lĕ sĭ mô pơ lăk la phơn lah. Ƀô. Tui hăng kâo anai mô hmâo, hmâo. Ñu ƀu nơ̆ tă, nơ̆ tă. Thua yơh. Thua yơh. Samơ̆ tơ ơi adai ñu ƀiă răp anai jing kâo hmâo tơlơi mơak yơh. Yơh, ih lĕ. Ai ñu wĕ, ñu pơklon ai ñu, ta kơ nao pơ anăp yơh. Dŏ ñu nao, dŏ ta dŏ yơh. Yơh. Anai tơlơi mĭn. Yơh, anŭn kâo. Ƀiă adai. Wa tơ anai, yơh wa. Wa anai. Wa. Rai lăm anai wa. Nô. Tŏng anai.